Salve família! Kel Osmar ku MC Modi ki nhos sta família? Anti nu kumesa vídeo inskreve na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like pa fortalese i pa subi ritenson li na youtube família Estrala kel likeon i nu sta djuntu família Oxi nu sen kumenta kel novu múzika di Tranka Fulha dentu ku Mito Kaskas Nton família nhos fika ligadu nu sen fazi kel breve análise di kel videoclip i di kel múzika en si N ta spera ma nhos ta kurti i nhos ta dexa nhos opinion na kumentáriu i nu ta sigi Kel vídeo li foi. Nos tudu nu kre. Bu gosta, mi N gosta. Você já brincou mamá Quem que brinca mamá papá Kel es história, você entende? Novo som ki rapaz kaba di solta pisado, você entende? Esse kuza rapaz ta konta un história ki pasa, você entende? Kel é bo, kel história Monti minis dja brinka-l na rua pa li pa la Monti pessoas ta brinka-l tinda, você entende? E e kuza é un fatus verídiku ki rapaz kaba pô-l na séna, bu sa intende? Kaba pa traze-l dentu di múzika i un múzika ki sa da txeu ki fala, sa ben traze txeu reperkuson na mundu di artista ki kada vez más sa ta toma un rítimu i el i ben ku kel rítimu. Mora chocolate ficou na memória bu sa intende kel melodia Ben nem brinca, ben nem brinca Bu sabe kuzé família Se kel é bu stória dexa na kumentáriu Se ka bu stória bu sabe kual é Mas mesmu asin dexa na kumentáriu pamodi é kuzé Sen fita ben faxi faxi é kuzé si família Top dimas e N ta spera pa nhos nhos tanbe nhos xinti ma kel múzika li sta top Flow di mito fika pizadu Kuza brabu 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 N ta spera ma nhos tudu la nhos sta kontenti i ma rapaz traze bons kolaborason Lenbra bu infansia i da un viajen bu viaja Kel muzika li traze un viajen o bu pasadu o bu prizenti I ta spera ma bu ta dexa kel like É nois. Que isso tio! Mano imitaram nesse clipe meu, clipe sta pisado dimas família. Família, midjor clipe di 2021 ki rapaz kaba di lansa música pisado mamá papá nga si família. Clipe sta pisado dimas família. Nhos bai nhos estrala kel like tudo alguém bai comenta partilha família. Tiago fla família pa ben faxi faxi ma kuza é rápido moda um Porsche kuza sta kabuloso família. Família, clipe mais aguardado momento sa ta spludi na rede social nhos sabe qual é família tudo família pa ba suporta ba da kel like pa família kuza sta doidão pesado un MC ka pode fika di fora di faze kel análise di video clipes di MC tranka fulha dintu ku mito bozon Família, rapaz mita na kel clip li dimas família. Clip sta pizadu y punga mi si ka pode fika di fora pa fali análise di kel video clips ki sa ta da txeu ki fala na rede social ke mama papa di tranka fulha ku mito kaskas. Rapaz kaska mesmo na kel clip li família. Rapaz e relíquia, kada vez más rapaz ten stadu ta rabenta na múzika, ten stadu ta traze kada vez más kualidadi, un afrobeat ku uns beat top. Nu ka ten nada ki riklama di kel son li so tenta da rapaz parabens pa ses trabadju ki es kaba di lansa bu sabe ma é ka fasil fazi un muzika grava i po na merkadu fazi divulgason tudu ten un kustu ilevadu en sima disu ok i rapaz fazi bon trabadju trazi li na redi sosial N ta spera ma tudu people ta suporta i xamen tenta da un poku nha opinion sobri kel video clip li. Videoclip sta top, bom roteiro, bom qualidade, minis so top, kel mesa di sinuca na tranka fulha ta da ku posi quanto ke ta passa baxu minina, fogo kel fika top dimas e gosi é so pa ben nem brinca, ben nem brinca. Gosta so brinca mamá papá Família, verão é so si Mamá papá pa tudo lado Dentro piscina la pa rua la pa li pa la E so tranka fulha ku mito Bu sai qual é Mitagem, filmagem Fit e Mas kuza kabuloso e Hit di verão. Nos é patron, dentu ku mito bozon. Família, nhos começa ta bai, nhos dexa kel like li na canal di Bunga MC, nhos subscribe e família, nu sta ligado ke música li sta pizadu, sta cabuloso. Grande videoclipe, grande trabadju, grande colaborason e. N ta spera kel múzika li ta toka pa tudu ladu, kel algen, tudu algen ta obi, ta toka korason di tudu algen i múzika tene bon vibe, tene bon kualidadi, tene bons minis, minis so linda i grandi produson di Black Rose, ekipa ekipa ki produzi kel videoclip li sta di parabens, Artranga Fulha, Amito, a tudu rapaz ki produzi kel videoclip li sta mesmu di parabens, es fazi un produtu txiga merkadu ku kualidadi, é kela ki nu meste, é kela ki nu meste artista, kada mas trabadja ku bon kualidadi e nhos sabi ma txeu kualidadi ta iziji txeu dinheru, sa intende? Múzika é kela, kuantu más bu ten dinheru na invisti na un kuza i ta ten ritornu ku más kualidadi i ta txiga merkadu ku bon kualidadi. É kela ki nu kre pa tudu artista ten un poku di finansiamentu pa trabadja ku más kualidadi i pa txiga merkadu top. Kela nhos manda pa un MC kel é brevi. Nha opinion di kel videoclip li sta top, top, top dimás. Tene. Nu ka ten nada ki fla di kel videoclip li, bon videoclip, bon roteiro, bon vibe. Ok família, ki Deus manda pa un MC. Nu skrebe na kanal, nu dexa kel like i nu sta djuntu. Ka nhos skese di ativa sininhu tudu notifikason pa nhos resebe tudu notifikason i na spera nhos na prósimu vídeo. Ok, tamo juntu, un abrasu forti, forti fogu i fé. Ki Deus manda pa un MC di korason, tamo juntu. Geral pa tudu manos di praia interu, pa tudu people di Europa, nu sta djuntu ok. Bless! É nóis! É nóis! Tamo junto! Esse videoclipe foi pesado! Su ka gosta, mi N gosta nton.